dāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Sādhu buddhā subodhitā, sādhu dhammā sudhammatā, sādhu saṅghā suppaṭipatti. Aho buddho, aho dhammo, aho saṅgho, yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, taṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, taṃ dhammaṃ namassāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, taṃ saṅghaṃ vandāmi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca aṅgasamannāgataṃ niccasilāṃ yācāma. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca aṅgasamannāgataṃ niccasilāṃ yācāma. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca aṅgasamannāgataṃ niccasilāṃ yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Niccasilawasena sādhukaṃ rakkhitabbaṇi. Āma bhante. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Naccagītavāditavisūkadassanamālā gandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Naccagītavāditavisūkadassanamālā gandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imaṃ atthaṃ ca samannāgataṃ buddhapaññattaṃ uposathaṃ imañca rattiṃ imañca divasaṃ samadeva abhirakkhituṃ samādiyāmi. ខ្ញុំព្រះករុណាសូមសមាទាននូវឧបោសថដ៏ប្រកបព្រមដោយអង្គព្រះ 8 ប្រការ ដែលព្រះពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ទ្រង់ត្រាស់បញ្ញត្តិទុកមកនេះ ដើម្បីនឹងរក្សាតទៅឲ្យបរិសុទ្ធបរិបូរណ៍ដល់ប្រពៃ កំណត់អស់ថ្ងៃមួយយប់មួយមានជាលានេះជាដើម សូមកុសលនេះចូលមកជាឧបនិស្ស័យ ចូលធ្វើឲ្យច្បាស់ដល់ព្រះនិព្វាន ហើយដល់អនាគតកាលទៅឯមុខ Imāni aṭṭha sikkhāpadāni. Ajjekaṃ ratanivaṃ uposathasīlavasena tumhehi upāsikā bhūtehi sādhukaṃ āgantiyaṃ katvā appamādena rakkhitabbanti. Āma bhante. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. អញ្ចឹងយើងឧទ្ទិសដល់ជីដូនជីតាម៉ាកុំយើងណាទាំងអស់ ណាមោព្រមគ្នា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mātāpitūnaṃ no hontu. សូមឲ្យបានសម្រេចផល ដល់មាតាបិតានៃយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយផង Garuupajjhāyācānaṃ no hontu. សូមឲ្យបានសម្រេចផល ដល់គ្រូឧបជ្ឈាយាចា នៃយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយផង Puttaraddhā rasā migaṭṭhī rāṇaṃ no hontu. សូមឲ្យបានសម្រេចផល ដល់បុត្រាបុត្រី ស្វាមីភរិយា នៃយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយផង Ñātiyo no hontu. សូមឲ្យបានសម្រេចផល ដល់ពួកក្រុមញាតិរបស់យើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយផង Amhākañca dīgharattaṃ atthāya hitāya. ដើម្បីសេចក្តីចម្រើន ដើម្បីជាប្រយោជន៍ ដើម្បីសេចក្តីសុខ ដល់លោកអ្នកដ៏មានគុណ មានមាតាបិតា គ្រូឧបជ្ឈាយាចា និងពួកក្រុមញាតិទាំងឡាយផង អស់កាលជាងវែងទៅអង Dutiyampi គម្រប់ពីរដងផង Tatiyampi គម្រប់បីដងផង Te atthaladdhā sukhitā virūḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. អ្នកទាំងឡាយ ទាំងបុរសទាំងស្ត្រីនេះ ចូលបាននូវប្រយោជន៍ បាននូវសេចក្តីសុខ ចូលចម្រើនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ចូលកុំឲ្យមានរោគ ឲ្យបាននូវសេចក្តីសុខ ព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នា សាធុ សាធុ សាធុ។ កុសលខ្ញុំសាង សំអិនសំអាង អូនកាយវាចា សូមសង្សោភាព រួចពីទុក្ខា ឆ្លងដល់ត្រៃមហាពល គឺនិព្វាន ក្រោមជាន់ក្រោមជាតិ កុំឲ្យខ្ញុំឃ្លានពីសីលនិងទាន កុំនិតខ្ញុំកើត កុំណើតខ្ញុំមាន មគ្គផលជាទាន ដល់ឋានថ្លៃថ្លា សូមជូនហផលសុខ មាតាបិតា ព្រមទាំងគុណគ្រូ ឧបជ្ឈាយាចា គុណញាតិដីកា ប្រាំពីសន្តាន ជីដូនជីតា រស់នៅក្តីណា លោកម្ចាស់ចែកតាម សូមជូនមគ្គផល កុសលកើនកើន សូមសុខសែនសាន ដល់ឋានផុតទុក្ខ Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama, kāyena vācā manasā pīḷase sukataṃ kataṃ. Ye santā saññino atthi, ye ca asattā asaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ katvāna saṃvedantu, dinnaṃ puññaphalaṃ mayā. Ye ca tattha na jānanti, devā gantvā nivedayuṃ. Sabbe rogā mama ye sattā jīvantā hārahetukā manayaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasāti.